Il était une fois, dans un petit village au cœur de l'Afrique, une femme nommée Hawa. Elle était connue pour sa sagesse et son courage, mais aussi pour la compagnie fidèle de son chien, Keba, un grand bâtard à la robe sableuse et aux yeux aussi vifs que les étoiles. Hawa vivait seule dans une maison en terre battue, entourée d'un jardin luxuriant où elle cultivait des plantes médicinales. Les villageois venaient souvent lui demander conseil, car elle connaissait les secrets des racines et des feuilles, les remèdes que ses ancêtres lui avaient transmis. Mais ce qui la rendait encore plus spéciale, c'était son lien unique avec Keba. Un soir, alors que le vent chaud soufflait à travers les baobabs, un cri retentit dans le village. Une petite fille avait disparu. Sa mère, en larmes, expliquait qu'elle avait suivi le sentier qui menait à la rivière mais n'était jamais revenue. L'obscurité tombait, et tout le monde craignait les hyènes qui rôdaient la nuit. Sans hésiter, Hawa siffla doucement. Keba redressa les oreilles, comme s'il comprenait immédiatement la mission. Ensemble, ils s'enfoncèrent dans la forêt, guidés par l'instinct du chien et l'intuition de la femme. Les ombres s'allongeaient entre les arbres, le silence pesait lourd. Soudain, Keba s'arrêta net, grognant doucement. À quelques pas de là, entre les racines d'un grand fromager, la petite fille était recroquevillée, tremblante, incapable de retrouver son chemin. Hawa s'agenouilla, murmurant des paroles rassurantes. Keba s'approcha lentement, léchant la main de l'enfant comme pour lui dire qu'elle était en sécurité. Rassemblant ses forces, Hawa porta la petite sur son dos et fit signe à Keba de les guider vers la maison. Quand ils revinrent au village, la mère de l'enfant éclata en sanglots de joie, serrant sa fille contre elle. Tout le monde acclama Hawa et Keba, reconnaissant de leur courage. Depuis ce jour, on disait dans le village que Keba n'était pas un simple chien, mais un esprit protecteur envoyé pour veiller sur Hawa et son peuple. Et chaque nuit, sous le ciel étoilé, on pouvait entendre au loin un hurlement apaisant, comme une berceuse murmurée par le vent.